Karbi Anglong along ta kep angdeng National Voters Day talondun. Bodo akhei aphan ST Hills kepiji alam lapen Articles 244A kapachunche aputhak song sirkep chelangsi pherangke amei kepha. Pilgrim Society atum pen Klirdap High School along kapangthir asai kedeng. Kardom, neli Karbi Prime Time birta thanbang Sami Junali Timungpi, non birta angdon pen arju-ik tha. Diphu Circuit House along Arkoi 25 arni kep angdeng National Voters Day talondunsi voter along amen kachethakmi abangphu bangphi atum aphan ason ason alam than pare. Karbi Anglong District Administration penta Arkoi 25 arni Diphu Circuit House along kep angdeng National Voters Day talondunsi rat chari aklam along a-ot kemesen voter mate voter kipi abangphu bangphi keman thekji aphan seme kuri tangpon. Voter kimi atum aphan Deputy Commissioner Mukul Kumar Saikia pensi seme padeng. Voter arni katalon amei along District Election Officer chetongdunsi National Voters Day katalon kenangsot alam than pachini. 13 angdeng Karbi Jutang Kangthur Amei, Karbi ningkan kimi katalon lapen Klongklo athek Karkiti Lang Delai Aklam, Delai along Thangthang niphai 1 arni kepamanji aphan dode sangse pen kachesik ponbom abirta KAT News ahem along birta nangle. Labangso ajaimek mesen pen kapachunji aphan Arkoi niphai 25 arni ardi dojot pen kachingvai amei kangni. KJKA amei aphu Kehai Timung pen kachepahemphu amei along kongchunbang Harsing Kramsa pensi mei kepha alamthe pachini ponlo. Ardi dojot pen kachingvai amei along KJKA abidisar mate Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Longki Timung, voke kaji pen rat sai klembang Joraj Rongpi pen chenglok penang an atum chetongdun. Nangkeleji Thangthang niphai 1 arni bangso katalon along alil alon kipidunji aphan solangdo Karbi arat aphan alanglitum pen kachiningri pado. KSA Lumding Road asai hem along Arkoi niphai 25 arni arni tili kethom apor pen Bodo akhei atum aphan ST Hills kipiji alam lapen Articles 244A kapachunche aputhak song sirkep chelangsi pherangke amei kepha. Pherangke amei along arjiding klui pen kachesong Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat akar-i Articles 244A kapachun cherek aputhak Arkoi niphai 26 arni mate India Republic Day arni ke ning kangsamse angthek chepaklangdunji pusi HSDC amei pu Laichan Engleng pen pakdak. Apithu KSA amei pu Simeon Rongphar pen kethan pon lake Bodo akhei aphan ST Hills kipiji aputhak mentu neta chedontun thekthe lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame NOC pidundedet nangji pusi kehang pado. Athe kedamtang arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen MP Horen Sing Bey atum pen aphong aphong mei along Bodo akhei atum aphan mentu neta ST Hills kipiji chedondun thekthe pusi kaningje pado. Lasi laso alam kaningje ateng pen asai kepaklangji aphan ta pachini ponthu. Central Government atum kechengsi abangke dak NRC klemlo. NRC ta tangte aphrang aphrangsi ako CAB pen CAA manlo. Sita CAA pen CAB ke Sixth Schedule area aphan ke dak ke rore pusi. Sita netum karju kangtung abangke alanglitum along meeting dak. CAA jongsi nahok angtan pen vang ta rore pulote kekhangji mechanism abang kopilo? Hala abang. La-ek lo. Dui number abangke CAA aphan ako Assam asor abangke CAA pen effect detji pu ajoine pen latum aphan abangke clause 6 kepachunji pu dolo. Clause 6 pachunji pu ako ningje thulo. Jongsi clause 6 kepachunlo pulo tangte dak adhek adofa abangke itum aphan akhoti ta dothulang. Te laso apot ta itum aphan kesung do, laso apot ta kesung do. Anpara abangke non la asitin aphan ta package pikrailo. Boro aphan ta STH abangke implement po. So jonogosti atum aphan ta STH ke pipo. Te Karbi Anglong aphan abangke anaja kedik democratically andolon keklem atum aphan abangke ako 244A pen abangke ako paplengple. Non penap ke 26 January po. Lasi netum aphan a-protection abang pilo. Karbi Anglong arat aphan ke dak Inglong arat aphan a-protection abang pilo. Lasi netum aphan ke dak jongsi ajak dingklui pen permanent jongsi peace dolongnei, dak develop nei, equal right jongsi develop nei, Netum Indian pu jongsi ning cheparongdun longnai pulo tangte Republic Day ahut abangke penap anke latum declare kle apotsi netum abangke officially abangke Republic Day abangke cherapdun thekthelo. যে আজি বড়ো ভাইসকলৰ ইউনিয়ন টেৰিটৰীৰ পোৱাটো আমি তেওঁলোকৰ বিৰোধী নহয়। তেওঁলোকে বড়ো ভাইসকলে তেওঁলোকৰ সাংবিধানিক যিসকল তেওঁলোকে পাবলগীয়া প্ৰাপ্যখিনিত তাত তেওঁলোকে কি ধৰণে কৰিব আমাৰ আপত্তি নাই। কিন্তু বড়ো ভাইবিলাকক এটা অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ যে তেওঁলোকে অলৰেডি STP হিচাপে এনজয় কৰি আছে। STP হিচাপে তেওঁলোকে কি কৰিব বিচাৰিব, তাত আমাৰ আপত্তি নাই। আমাৰ আপত্তিটো আছিলে এটা জাতি যিটো কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰে দুভাগ কৰিব বিচাৰিছে, বড়ো ভাইবিলাকৰ এটাই জাতি তেওঁলোকৰ দুভাগ কৰা যি মানে বিভাজনৰ যি তেওঁলোকৰ জাতিৰ ওপৰত, সেইটো আমি বিৰোধ কৰিছোঁ, যাতে কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰে সেইটোতো যাতে নকৰি পেলায়। বড়ো ভাইসকলে STP হিচাপে থাকক। আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলং সাহিত্য পৰিষদ আৰু আমাৰ MP তেওঁলোকক আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে এক সময়ত যদি ৰখাব পাৰিছে, আৰু আটাইতকৈ ডাঙৰ কথাটো হৈছে যে যি এগ্ৰিমেণ্টৰ সময়ত আপোনালোকে আজি যদি চাই গম পাব, সেই সময়ত আমাৰ এল কে আদৱানী হোম মিনিষ্টাৰে তেখেতসকলে কৈছে যে এইটো চেঞ্চিটিভ ইছ্যু আৰু সেইটো টোটেলি ইমপ্লিমেণ্ট নকৰিব বুলি কথাও আছিলে। কিন্তু আজি সেয়া এইটোৰ ওপৰতে আকৌ তেওঁলোকে ইমপ্লিমেণ্ট কৰিবলৈ গৈ আছে। গতিকে যাতে সেইটো বিভাজন নকৰি পেলাই কাৰ্বি আংলঙৰ পুনৰ অশান্তিৰ সৃষ্টি নকৰি পেলাই আৰু সাংবিধানিক যি আমাৰ ৰক্ষা, সাংবিধানিক যদি আমাক যদি অন্যসকলৰ যি সমস্যাবিলাকৰ যদি তেওঁলোকে এটা এটা সমাধান কৰিবলৈ যদি যাওঁ, আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ মূল সমস্যাটো আৰ্টিকল 244A, আমাৰ সাংবিধানিক যিটো প্ৰাপ্য, সেই সাংবিধানিক প্ৰাপ্যটো আমাকো এনাউন্স কৰি দিব লাগে যে আৰ্টিকল 244Aটো ইমপ্লিমেণ্ট কৰিব লাগে। Jongsi pachini ponpe pulote non iphrang kevangji arni sodak akachesong padoji puta HSDC, KSA, KNCA, SYJ, SYC, KAWJF, UKYA, UKAWA lapen KUO asong atum pen pherangke amei longpangdak. ST দিয়া হ'ব বুলি তাত স্পষ্টভাৱে লিখা আছে। বড়ো ক্লজ 8ৰ বিষয়ে আমি আগৰ পৰা বিৰোধিতা কৰিছে, এইটোতো ইলজিকেল হয়, এইটোতো মানে আমাক জাষ্টিচ হোৱা নাই, কিয়নো বড়ো ভাইবিলাকে already ST plan status enjoy কৰি আছে আৰু they are more advanced to আমাৰ কাৰ্বিৰ পৰা যদি হিচাপ কিতাপ কৰি কম্পেয়াৰ কৰিলে। গতিকে আমি আজি এইটোৱে ক'ব বিচাৰিছোঁ যে আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ আমাৰ CEM sir Tuliram Ronghang ডাঙৰীয়া, তেখেতসকলে অপেনলি ৰিজেক্ট কৰিব লাগে যে এইটো বিলটো মানে বড়ো ক্লজ 8টো ইমপ্লিমেণ্ট নহ'ব কাৰণে। আৰু যদি BJP চৰকাৰে যদি কাৰ্বি আংলঙৰ যিমানখিনি আমাৰ ট্ৰাইবেলছবিলাকক যদি মৰম নকৰে, then they will do whatever they like. কিন্তু যদি তেওঁলোকে কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো ইণ্ডিজিনাছ ট্ৰাইববিলাকক যদি মৰম আছে, then they will never give NOC to grant STH to the Bodo people who are living in Karbi Anglong. আৰু যদি তেওঁলোকে BJP চৰকাৰে যদি তেনেকুৱা কৰিলে, আগন্তুক দিনততো মুভমেণ্টটো নিশ্চয় হ'ব। কেনেকুৱা ধৰণৰ হ'ব, এইটোতো আগন্তুক দিনতহে দেখা পাব। Diphu Lower Dillaji along kedo Pilgrim Society atum pen patirpi ponsi Arkoi niphai 25 arni adap apor Klirdap High School angkang kapangthir asai kedeng. Pilgrim Society ameiphu Hukleswar Bey lapen kongchunbang Sarkiri Langne atum pen kechalin kapangthir asai keklem pon along Klirdap High School along kacharli a-osomar thanbang lapen school along asaikhi atum ta chetodun. Anparta Pilgrim Society klembang pubangpi atum ta cherap chetodunsi school ahem angkang kapangthir asai mesen pen kapachun abirta longdun. Non malomso apor aphan birta amo ingtonpo-ik sinang. Ganj Shopping Mall is a Govt of Assam enterprise under Hill Areas Department. A glorious 1 year now. Here's everything you need: groceries and household supplies, cosmetics, personal care and skincare essentials, appliances and electronics, stationery, men's and women's clothing along with tribal clothing. Also a huge Durga Puja offer on Swati brand. An offer you cannot refuse. Shopping Mall, Diphu Manja Road, Manja Industrial Complex, 782461, Manja, Karbi Anglong, Assam. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Bokajan rongsopi keparlo Dhansiri alangroi akung along prapjin pen Children Park kangpuji abirta nonjong pherangke pen KAT News along birta nangpale. Bokajan rongsopi keparlo angkang Dhansiri alangroi akung along Karbi Anglong Autonomous Council Soil Conservation asaikam kelang Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhurya Dhekial Phukan pen long-e somsi inut Suman Dey aphan laso asai keklem pangchenglo. Ningkan hini plengke an kekim kerang apor ensi non apor an phan sirkep kep ra sirkep an ke ketang asonlo. Lasi non kevangji Thangthang achiklo kangpuponji aphan chesik chedang ponbomlo. Pinpur me Bokajan rongsopi angkang malom lason kejui kelang adim mate park puke avepinlang. Lasi laso park jongsi ingpulote Bokajan arat aphan isi kemesen angtheklo. Children Park kedo pen Bokajan Municipal Board aphan masa vet sita medu vangpo lapen rat atum aphan ta tebok het isi kejui kelang adim dopo pusi rat atum ning cheparong rinti. Dhansiri ahithi angkang kedo arat apharman mesen kejun alang kepiji aphan PHE asaikam pen kepangni lang kepi akor a-filter lapen lang a-pipe kaheno lap abirta Dhansiri pen nelitum apherangke birta nangpale. Dhansiri ahithi along PHE asaikam pen kepangni lang kepi akor a-filter keter thektik. Mentune penta kepangthirji aphan sai keklem ave ajok bangso asaikam pen kepi alang akele kacheho thektik anlo. Anpar ta prekjam adim along lang kepele damji aphan kepip a-ingchin alangpong mate pipe sitame ongdung adim along kephuk-etlo. Sitame pini arni anta PHE asaikam pen ave kerui thu keselamji aphan sai kedengpon avelang. Lasi prapjin pen ave kerui thu asai keklemji aphan Dhansiri ahithi angkang kedo arat atum pen kachiningri pado. মইতো হেৰি ইয়াতে পাৰ্মানেণ্ট আছো। আপুনি পাৰ্মানেণ্ট আছে ন? হয়। কোনে কোনে আছে এইটো বজাৰ ব্ৰাঞ্চৰ যিটো এইটো PHEটো? আৰু আমাৰ লগত আছে অপাৰেটৰ খগেন কলিতা। আচ্ছা। তেওঁতো নাথাকেই। আচ্ছা, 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 আচ্ছা। আমাৰ একে কোৱাৰ্টাৰত দুজনে আছো। হয় ন? এই যে ফিল্টাৰবিলাক যে লেতেৰা, জাবৰা জাবৰি, এইবিলাকতো মানে কিয় তেনেকা হৈছে? কি কয়? কি কৰিব আপোনালোকে? আৰু এই ৰাজীৱ চৰকাৰ, ধনশিৰিৰ আমাৰ মেইন বজাৰৰ ৱাৰ। আচ্ছা। আৰু নীৰেন দাসন বুলি সেই বগদানালা। ইয়াত কেইজন আছে? চাৰিজন। চাৰিজন আছে। হয়। পাৰ্মানেণ্টলি কোনে কোনে থাকে ইয়াত? খগেন কলিতা, নন্দলাল দাস। আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। আমাৰ নাম নন্দলাল দাস। হয় নেকি? Karbi Prime Time abangke lapu-an si kangton pu-iklo, dome thakme, kurvangthu.